rhaid ni yn fwy nag eriod I anrhyddeddu'r gwaith caled hwnnw a gwrthwynebu toriadau. I ni hefyd angen ymfalchio yn yr hyn sydd wedi cael ei greu yn sgil sefydlu'r sianel. Mae yna waddol o'i herwydd hi. Mae hi wedi cael effaith bellgyrhaeddol hefyd ar sianeli a llwyfannau eraill ledled y wlad. Oherwydd bodolaeth S4C, mae modd gweld gwaddol creadigol arbennig sydd wedi deillio o'i sefydlu hi yn ffilmiau, cyfresu, gwobre basta, sampan, SuperTed sy'n cael ei darlledu yn ryngwladol erbyn hyn, ac I ni wedi creu actorion byd enwog ac actorion sydd wedi dewis aros yng Nghymru a gwreiddio I gyrfa nhw yma yng Nghymru hefyd. Ac mae hynny'n rhywbeth I ni ymfalchio yn rhywbeth. Nawr, y peth pwysicaf oll yn y marn ni yw'r ddau beth ola yma. Mae S4C yn creu ecosystem economaidd Cymreig a Chymraeg sy'n bodoli o'i herwydd hi. Mae yna gwmnïau sydd wedi sefydlu ledled Cymru, gweithwyr mewn diwydiant Cymraeg a Chymreig, a'r bobl hyn a'i cymunedau nhw fydd yn dioddau yn sicr os ddaw toriadau hegar I S4C.